coba kikil satu. Oh iya, kita satu ya. Kikil satu. Dendeng satu. Oh iya, ya, serangan yang enak. Yang beda-beda. Aku dendeng. Hmm. Isinya telur aja. Iya. Ini tunjang telur sama santan. Tunjang, kalau ini babat. Ini apa nih, Ermin? Air minum. Kalau sendiri mesen dendeng. Yaudah, coba satu-satu. Kepadamu pertama kali ku mengenalmu, hasratku ingin memilikimu. Ingin rasanya ku kenal kau lebih jauh, agar ku bisa terus bersamamu. Apa ku salah bila mencintai kamu, walau diriku baru kenal denganmu. Ah, di sini aku menunggumu, menunggu datangnya rasa cintamu. Ah, di sini aku menantimu, menanti rasa cintamu untukku. Cintamu, aku menanti dirimu, menanti rasa cintamu untukku. Cararam, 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 cararam. Maknyos nih, masakan Padang asli. Bulis ya. Bulis. Bunilis. Kalau si Riri coba. Aku makan di... pakai dendeng. Coba jelaskan bagaimana. Riri coba trip. Trip. Approve nih. Kalau makannya pun awet. Cepat makan. Nomor 2 kok. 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 Kok.
Karena ku